Welcome, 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 welcome to the Mshwaphanisi Show. Hlelo lankulu. Buyile umshwaphanisi. Umshwaphanisi akahambe edvana, uhamba nanomnomo. Umfana mgo. Exactly. Loyo. Namhla solo sikhona siyabonga ukuthi singenile 2024. Unyaka sikhona. 2024 solo sikhona. Yeah, happy new year to everybody lababukelako laba. Isile kuba nathi. Namhla namhla sitawuthi siyalane njengaloku uyabona umnyaka uqala sitawube sikhuluma nge-mental health namuhla yabo sizokhona ukuthi sitawukhopha njani ezilomnyaka ngoba sifuna ama-cases abo unaliving yourself and what not yabo so sitawube sixoxisana nje lapha nalapha ukuthi na ungabe tinkinga ubhekana nato ungaba wenda kanjani ushwaphanisi wena uhlala uhappy how do you do that Ngibheminsana. Bangabe nayo ikusida. It's fine. It's fine. Sanibonani. Sanibonani. But because of lama dress bacanza ukubhemisana but. Kungenteka. Sanibonani guys. Siyabonga namuhla ukuthi nihlanganyele kanye nathi. Yo. Topic yanamuhla it's mental health struggles, Yes. right? Yes. Hey guys, inzima the topic. Mina I don't wanna lie. Yeah. You forgot something. What? Let's talk about it. Let's talk about it, guys. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Oh, Yeah. pardon me. Okay. So, So, as yeah. you were saying, As I was saying, topic yethu namhla isanza kuba insinza bechat. Ish. Angathi. Buti Mbuso, No, cabanga. asenikhulume ngisho ngathi asenikhulume ngenilalele. Yeah. Ngeke nje ukuthi nithini. Now, No. ema statistics ngitela ama numbers na correct yabona. Yeah. But statistically bathi siyi generation le very unhappy. We are a Exactly. very depressed generation yabo. So that is why sisikulo mnyaka lona asifuni ukuthi bamfu sibaluze through bo depression. Uyayibona Singene mfowethu? netimfo Through teminyaka bo lophelile. through bo low self confidence uyayibona through labo GBV because once wangabe right mentally everything else lotayo yenda angeke ize ibe right so that is why sifuna ukuthi sibonisane lapho uyayibona mfo le sikhathi le Yebo. problem before ifike ekhashana uyabona nalokuthi ama goals akho utowa achieve njani if ever ungakhoni ukuthi utilungiselele wena uyayibona mfo le Yes. yeah Mina I think i depression it's something else guys. Like umuntu incumbe bamfu laba labasafarisha from i depression abadi lokuthi basafarisha from it. Most fana nemuntu lo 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 abusive relationship or ku family le abusive. Usuka ngaboni nalokuthi bayamhlukubeta or kukanjalo ke naka depression. Ukuthi nje ngeke ngaphila kuyo mina ngangathi ukuthi ngiphila kuyo. Kuyenteka. Yathi- That is why yathi- bese ba yathi- incumbi bese bashow ama signs ngana kwabo trauma rebonding. So buka lo mfuma Whoa, sekaphinza whoa, kuyela. whoa. Angeke nje sidlule kumelula kanjalo. No, mani, mani. Man, I'm trying to explain lokho ukuthi umuntu sometimes aka realize ukuthi uke wafola into depression. U realize nini? Mase kaphinze futhi le situation leya labeka kiyo lemfake ku depression seyiphinze itiveta. Aphinza adapt to lento lebeka vela ngiyo. Ngilisanzelele gama trauma rebonding. Singisi. See, there is Singisi. there is there is Asisingisa noma ngubani. No. But asika guys. Level. But ke what I'm trying to say is bantu babese bativeta kakhulu lapho. Yabo. Whereby sifaka ekhathi lokho ukuthi umuntu ahlukubeteke but aphinde abuyele kulo muntu omhlukubetile. Kukugula lokho mentally. You understand? Depression. Sengukuthi sikile sakhuluma nayo nafozo omkhulu before yabona. I don't know noma sakhuluma nayo podcast noma sakhuluma nayo emgaqweni yabo. Ngiyawushare lokhu sakhuluma and then bese ngishare i-personal experience yami uyabona. So now sinafozo omkhulu sakhulumela te ukuthi Kade emantombazane avisana buhlungu because most of the time khanti umnaka abusive relationship uyabona. Uyaye athi it is better the devil you know. Uyayibona Than the into leyo. devil Uyabona? you don't know. Sakhuluma estradini emgwaqweni. Yeah. Cause at least lona ngiyamaka ukuthi ungishaya nakadzakiwe. Uyayibona Yeah, into kunalo leyo. Noma ungamati ukuthi ngende Noma nako. nangende nako. Uyayibona? So at least sale ngibeketelela lo. Ngiyo ke le trauma Uyabona? rebonding. Kanti lengikhuluma loya ngayo. le ngawuthi ngiyashiya lona ngiyale kuye loya angeke ngimati maybe na So- for anything Uyasukela, nje. So so Uyasukela. wamila timphanzi tale Ehhe. situation like so wa-adapta So ufuna kubeka wa-adapta, kanjalo yes, kube like yabo. okay So- ungcono namuhla ungishaye Yabo, kancane exactly. nini nini bekangishaye kakhulu Yeah, which is wena- totally wena in a way you don't know ukuthi you are in an abusive relationship Yes, uyayibona true. mfowethu Mhm. wena kuwe sekwaba inormal lokuthi anakadza kwevele uyangishaya ngokuthi ya. Exactly. Same Uyabona? applies to depression. Bantu beva ngazuthi kuyinomi ukuthi nje umuntu ahlale yedvana, acabange tinkinga sonke isikhathi. Uyat isolate so kuthiwa yini? isolate Ay, uyat Oh, I got you isolate. covered. I got you covered. Isolation. Uyat Ukuthi mina- isolate. Ngiphila nale depression ngoba yabo nje mina lamalanga. Kukhona ukuthi ube sithule. Yabo lamalanga ngiva like ngathi ngiyajabula sikhathi ngihleli ngedvana nje. Angini yonke into inema Yeah, phases. it Kuna begins phase like 1, that. phase 2, Begins- phase you 3. start by hating Ngenteka people. song phase 1. Hayi Khona ukuthi umuntu Yabo- lobhabhi Yabo- yabo. njengami. Ha, Ngiyadikhulumela. ungisendele ama articles udatishile lo sisi lo fuza mthethe namhlanje Nkosi yami simkhona. ngibhizi namuhla. Mina usitshela lo. Udatishile. Uyangibona sengiqhamuka Ungene namagama la- eklasini. la kanjani. Ah. Into eqala ishito makafika. Wathi hayi namuhla. Exactly. Ungitshela uthi uthi lapha angathi uthi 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 ma 3. I need my phone. I need my phone. I need my phone. I need my phone. Uthi- Cause uthi- khona nakule kukhulumile abo don't talk, Uthi don't talk, don't don't trust trust and don't feel. and don't yes. Ma ma ma, ma specific rules eh eh, eh, ekudilisha Uyabona? ne So wena nje nawuthona uthi ngasito she got you covered. Ngisho that's ngantshela from my own personal experience, right? Yes. Mhm. So, okay, I've been dating for a while. Uyabona? Yes. Yeah, like I'm no virgin. So, yes, angisiyo vele virgin. Ubonakala ngani? Ah. Ubonakala ngani? Mina ngilo shem. Canzi umshaphanisi. I'm a virgin. Ya- Lalela yathi lo Jeff. uchazwa yini? Wathi Yathi uchazwa. umshaphanisi washo yena. Mhm. Wathi yinye iproof yokubonakala ukuthi awusiyi-virgin. Yini? Kuba nemntwana. No! Sibamukele ndizeni. Kulo lokunye siva ngawe. Sibamukele Wathi ndizeni. once waba nemntwana. Sibam- Sivele sibone. Kosi kungena endlini. Sibamukele nitshele. Akusho ukuthi Akusho seni- ukuthi seni. Mina guys, mina nkosi yami umntana nguNkulunkulu ngawuhamba ngawumukele ecourt eschool. Anywho, so now I met this wonderful person. Uyabona? Mine mina bengicabanga ukuthi imbole normal emjolweni. Uyabona? Kungukuthi icherry ihlala icela bo airtime phindze kushaye wena. Uyabona? Akwendeki. Ngingabongi. Ayibongi. Uyabona? Wena yohlale kuba nguwe lothi khandla. Kuyi abuse Uyabona? kwakona lokho nje. Mina that was my normal kimi. Wathi lokho. Mina ngathi lo mi kuthi Ukhule kuyi ngawo. abuse there is a your definition. Up until I met this wonderful person. Whereby bebeka ngisendele ama messages Care before to ngilale. mention. Angisendele ama messages ekuseni angivuka ngikhanze message ka WhatsApp ngikhanze SMS. Whereby abongishaye bengakwazi kushayelwa intombazana mina empilweni. Nkosi yami. Whereby bengingakwazi ukuthi kuyenteka kuyenteka itshela benawo ma-minutes noma bo-airtime bekushayela umfana bengingakwazi mina bengicabanga ukuthi uqale kushaya mina nga- mina Umsebenzi womfana mina ngijole lokushaya. ngiphila ngabo please call sende abo please call Ushaye Ngishaye, airtime. yebo Uyifaka ngicela airtime, ushaya ukuthi sengenile. Mawuyashaya ukhatha number Yabo. please. so ngithini-ke kuwe ngalamagadi ami lawo ekuphila ngithi mina kuyenteka vele ube in a situation whereby you don't know wena ukuthi you are in this situation njenganini bengibatshela nje bengivakashela ekhaya nini Hawu ngiyatshela ngithi hey yathi sine sikhule sihlupheka thina uyabona thina lesingakumninja ngizangikhulela ekhaya yabo everybody loyibukela le show knows that uyabona Yes. so into le entekako nabaku-abuser uyabona bakubita ngenkunzi malanga bathi awusikhokhoni Awusabi imvula wena. Usheshe ubuye wena. Yabona? Exactly. Wena uva ngathi bakujumisela kumngane uthi ugijima. Kanti Kanti uyayuzwa. yabo awufana nalabo mzala bakho labamavili. Yabona? Kanti la uabuseka khona lapho. Uyabona? Yeah. Wena ucabanga ukuthi ukhuthele wena ubona ngathi bayakuthanda ini ini uyabona? Yonke imvo kuphunywa wena embili. Ngalothi ukhuthele unani nani. Hayi laba laba useless laba vilapha kanti bonga labantu ababo. But you know ukuthi this thing ye-mental And you don't health know. iya-affecta You don't know. iya-affecta the way you think. Yeah. Yeah. Lokho kuthi udawuva ngazuthi hayi vele mina ngingibhosi ngiyakhona ngiyagijima. Cookie is so wonderful. No, no, like on a serious note, on a serious note, this topic is Naso really sensitive for me. Like, Okay. Hayi namhla Guys. siphi man. You bring the best in us. Come on now. yebo guys, yebo, sanibonani, sanibonani, sekhona As in, mina, like, sisinomna serious. I enjoy my like my interactions therefore they are so superb yabo. So now let me get ready. But yabo. siyacabana ngale ma-BNC. Yay, Let me get bayahlupha. real. Yabona? Let me get Yo. real. Let me get real yabo. Mhm. Oh, before sleep we got huge news. Wonderful news that we will be delivering soon. Ndoba happy. Onke ama followers ngitshele nalabanye ukuthi bete la because something big will be happening. Yes. Soon soon soon. In our next episode sitawu sitawu announce ukuthi yini ama news. Kwanyalo nje katsani. Mangibuka lama examples ema mental ill ema mental health struggles ngivele ngifike loluvalo cause lana nje kunabo eating disorder ye nkosi yami Jesus Christ. Noma Now, Umnyalo la Yes, yes. kakushafana isishock sale kwenteka kube khona kudla lengupayidele somewhere. Yo! Ay, Guys, yabona. siyagula So ngaphandle. now, bengisho nje let me get serious for a Yes. second yabona. This is me being serious. Kunabo obsessive compulsive disorder. OCD. Ungivile. Ah. OCD. Yeah. OCD nayo phela it's a mental struggle. Labanye abantu banayo but abadli ukuthi banayo. OCD kuhamba ngema stages. Wazi nje waba ngumumvu longakhoni kunokha only once. Mina I think I do have OCD. Angikhoni kusend emoji just one. Every Ngifuna time. ngisende 4 5 Everything to kuhamba in emphasize threes. ukuthi uyangiva. Uyabona hamba Exactly. noma nginokha gugugu. Exactly. Uyayibona into leyo. OCD. Buka nanyalo, buka nanyalo uyabona. Yebo. Buka Kukhona vele. nanyalo. Nalicingo lami buso belihleli la. I-OCD yami angikhoni concentrate lelicingo malihleli kahle. Exactly. Love disturb. That is why I Uyabona? Uthi ngibheka ngathi uneliwe. Yeah, me Me like personally that is why I don't honestly, like like honestly, ukuya town. honestly I do Because have it. ngiva ngazuthi labantu incumbi OCD. mabaphithitela bayangiconfuse. I can't focus kahle. I-ADHD ke leyo akusi OCD. But akufani. Phoseke ngakhona. Phoseke ngakhona. Phoseke ngakhona Mina because lokwa nje kuthiwa kunenhloko. yini? Yabona like mangikhanza umntwana lapha emgwaqo pavement. Mhm. Umntwana like longaphasi kwa 5 years. Ahamba ngakabanjwa sandla. Yebo. Ngikubanza namathumbu. Like bese ucabanga Ngiva like, beyond. Hayi, wena wayi-final destination. Angeke. Wabuka i-final. Lona i-final destination Bese syndrome. umntwana ke kunabantu abasenza abantu bafika athi yes. Yebo. Maybe lo mntwana athuke abalekele emgwaqweni. Une-final destination Vele syndrome. nani shame ngiyakwata bekunene. Ah, Manidibana nami nibambe abantu babili. Babambe shame. No, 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 This thing. noma ungahlala eceleni kwe-screwdriver uyeva yini uma uthi, "Hayi, Fozi," wabona screwdriver siwa screwdriver Bese kuba Lifonsi. Caphela. Wabona lifonsi. Ngeke wena serious une final destination syndrome. Yabo. Okay. I was that thing you are making me lose my thought guys. Yabo. Kune anxiety disorder ne paranoia. Ha have you Mina ever, kuhlala have you ever ngidlalisa lo dated, paranoid have you ukuthi hey ever, wena have you paranoid. ever dated somebody lo paranoid bruh? Yeah mama. You just I Ngivela ngadate Vele shame. Isikhokho. Vele shame. Isikhokho. Mhm. Ah man wait, embuzi, embuzi. Ha! Unemanga. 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 Sengukuthi lo muntu esikhuluma ngaye Si-live. uyayibukela Si lena live. yabo. Si live. Yabo. Sofuna bamshaya ngabralo manje. Cha vele batamshaya shem. Hey. So sengida Athi nyalo Ngile abuse ke le. amashumi lamakhulu asobhuza bawathatha. So nyalo sebasebenzisa lo brown mensi. Yebo lona kusiphi. Yabo. Ngawo. But ke like if wake wadoyitha umuntu lone paranoia yeva yini Something. lo else. muntu loyo wenteka nje maybe nakhuluma ukuthi ngiyeda uyayibona lento leyo and then wakushayela maybe usesela emgaqweni uyayibona Yeah. so umtshela ukuthi ngiyasuka Mm. and then sewula emgaqweni awufuni kusebusuku nyalo uyabona. Awufuni ukuthi icingo lakho liringe noma balibone ekhaya bafana bataze Bataze bakunike, ufake yes. ku-silence. Uyayibona ngoba uyazi ukuthi uyale kuye lo muntu. Ukhanze teto uma miss call. Uyeva yini? Yo. No, shuthi nginayo ke nami yabo. Uyabona? Ukhanze teto ma. Hayi mina nani ngeke teto ngihambe Ngeke. nemakhibhisi akho yini wena? Ngeke. Ngiyashaya, ngishaya. Five is ngishaya. enough nje. Uthi mawungabamba. Five, two, two. Two. I do two. Mina Mina bese bese ngilandzela. Mina nge-message. ngilokuthi ngisheshe ngidvube vele. Bese Ngashayela ngilandzela- once wangabambi. The second time vele ngiyakutshengisa lokhu sengikwatile. Mina ngilandzela nge-message leshisayo. Le message leyo Ilandzelwa- ilandzelwa ukuthi nguphi reject. Ubhale Angifuni ungiphendvule. Uyathi nina niyithatha kancane le ndzaba ngiyani. Ya mina I've been there. Yebo, umuntu oparanoid emadoda ngicabanga ukuthi ngumdlalo nini. Yebo hayi, ngicabanga ukuthi ngumdlalo nini. Yathi ukuthi ba accuse of bullshit that you didn't do every single day. Yeah. Yes. Yebo, every uhlala ah, lo muntu phela iparanoid ihambisana nema insecurities. Ngicabanga ngicabanga ukuthi Yini ungangibambileni? Yini bobani laba? Uhambelana Yini nawo vele. yini yini uyayibona? Wena nje awuvele nani? Uyabona? yathi Hawu, yathi Ya. Khoza. Umuntu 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 ukuthi maybe ukhona la uvakasha khona uyayibona njengawe nje uyabona njengawe nje lo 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 lo- lokuthi akutoshuthi maybe be wakho uyayibona imvule umshiyele endlini so busy uyashaya yini leni nana labafana leni wena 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 Yebo vele Uyabona? kuthiwa labo mshaphanisi. ehe la umshaba ebusuku ngishutha ebusuku ni Ngishutha ebusuku nini labo mshaphanisi. My Uyabona? insecurities sithanda Ah. sami mangabe uyangilalela. Phuma lapho. Bathi ke Khoza ngibo ngisheme bomshwaphanisi. Mina ngicabanga ukuthi onke amantombazane. Yeah, nabo bhuti kanjalo. Don't forget that. That is why mina Uzi. besikhuluma naziyo. Kwekuthi mina I wouldn't date a guy sengiyamsomi lentomkhathi. yabatshela hawu No, ah, nkosi Why? yami. Why? Mina I'm a talkative Why? person guys. Manga vele awuhlebi Why? nami. Mina you don't hleba with me. You hleba with me. I okay ke expose. saloku-expose Okay, mina besikhuluma namshapanisi naziyo. Sikhuluma ngale ndzaba naye ukuthi ufike ukhanze cherry noma bhuti asingile bese nithi nine nidojowula. Okay. No, like guys, Those not are in a the bad way, worst. but ngiva No, ngathi do umuntu not vele date uthi anybody umuntu who's single. Don't Umuntu date. umuntu single usingle for a reason. Akabe Usingle for a reason. Ekse, ngiyakutshela mina sikhokho sami, ungadate umuntu osingle sikhokho Man, sami. uyabona Yabona maybe nangabe uthi universal appeal. Yabo siya understand To ukuthi understand ukuthi maybe abaxoshwa ngilokhu uyayibona Kangaka. leyo. But ukhanze Umuntu osingle. phashata nje. Athi mina ngibhuti. Athi ngisingle. Ngi uyabo? Ngisingle. Athi ngisingle Hayi, for hayi, 3 hayi, months. Samele umphathiphathe kahle. Why? Akusiko kutiphatha Hey, kahle khona Embusi. labakubalekelako Embusi. nalabasukile. Umuntu lo single usingle. Unless for a reason, uyi-virgin. sikhokho sami. Maybe you'll understand. Uba but nema- Nalapho kune problem. Uyathi nje a week in, a week in umdate uvuka anayi lemvule baxosha. Naye le labaxosha. Vele ubaleke. Kuningi, kuningi. Angeke size sikubale konke kuningi. Uyabona Kuningi. ubona uyabona Ngisho nabosisi, bosisi labahlala single for too long. Ema insecurities la kulaba kulaba mfulaba nkosi Kulikhulu. yami. Yeyi. Yathi yathi mina benginale Umuntu benginelenye athi- i-thread la lebeyichaze ukuthi ke if ever utodate somebody lo single for quite some time you need some patience ube You patient need that. naye. You need that. Up And until mentally you have to be ready. umbuyisi okay yabo nje mina I was single yabona ngonakala and ngikutshelile nasemini yabona ngonakala kuphi mina ngadevelopa i lo i waba mnyendi angeke udate usesengane Exactly. angeke Ngeke. uyabona Because everything is about it's you. about you mina Nothing nje is about everything the is next about person. me And in relationship, it's all about It's all- compromising. exactly, Ni, yabo. ni, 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 no, ni, ni, so. u replace i with us Yes. and we uyayibona Exactly. manje To make it nawusingle. work. Na- Manje masojwayele ukuthi mina Nasojwayele ukuthi ngibhedeni mina- ngilala ngefana. uyayibona Sekuba lukhuni Kuba lokucheka mase kuna Kuba someone lukhuni. else Loku sekumele adjusta from uyabo Uyabona? lukhuni. lo muntu Akusizo akazivakashele nje weekend uva ngathi "Eish, lo muntu unaso space sami Exactly I need space my sami. space I need my Guys, mina uhamba nini ngisho kanti vele ngiva ngazuthi leyo problem. Ah, ingangayiveta mina Jesus. ngabe seniyachubana nalenye inkulumo ngithi bubonke bosisi uyabona because kude mani yathi bonke labo sisi mani mani ngingadabo mali No, wonke Yathi- sonke uyabona nje sibhizi ngana umshwaphanisi yeah sivela ku TV nkosi yami. uyabona Eh. kunalabantu uyabona lebathi mabangibona befe like oh. Uyabona? mina ngihamba nawe etown ngibona kulowo mbuloyo yathi lo mbuloyo uya angakuboni wena Ubona Ubona nalokhu yena sibasabone nakubona. mina. I don't wanna lie to Exactly. you guys. Yabona yabona kuvela ku TV kwenda cheater for mina kwaba very simple. Oh, Cha Kuba simple. But But mawucheat sto what? Awu kwathini kwathini ngoba Fana angeke ungi-accuse. Kufana nemjolo wa public sokhuluma ngalenye ilanga. Kuyasimata lo. Siyamati. Okay, angeke mbuso. I am supposed contract once waba i-public figure ku-contract ukuthi you need to be nice to you, everybody. You need to be yes. a cheater. So wena noma ngisho friend loya noma no you're saying you need to be a cheater. Obviously kulo mnyaka wa 2024 kucheater sikulahla phasi. Neke. Hayi kusikulahlile. Ukulahlile musi. Asacheat sesifazana maturity. Mention ke your partners let me see. You know yourself. Uyatata. Siyabonga. Uyatata. Why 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 ngumbarasi on national television? Mention Uyatata. Mention your partners. Uyatata. Okay, initial ke. Yeah yeah initial yakhe. Unga mention igama lonke. Mangabe ngu MH Kanti nesidate abantu aba insecure yini? Sidate abantu aba insecure. No, angeke. Abasi uyadati mama baby. Mama baby. Bonke bomama baby. But le nto lena angazi ukuthi ingacedzwa kanjani mani. Yathi Lema insecurities. Like bayangishayela bosisi. Okay. Labanye vele angase kubalekele ukuthi kukhona umuntu othi makubona eve like wow maybe abone ukuthi indlela esinayangena e-TV ukuthi asondzele kuwo uyabona hayi ukuthi ubona ubatshele labafana nasebashwaphanisa ukuthi hey kanti unewakho wena mina nginemuntu wami unemvu wakho unemvu wakhe ngiyamthanda baby muhle yena yes but unemnikati wakhe yeva mos dlalelani khashane bafana dlalelani khashane Kodwa bataze bangangiphi no nemali. no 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 unemnikati Mane ngibona ningiphi imali. Sasa bayadate kusasa. Sasa is date night. Yebo unayo date night wena. Guys, but ke on a serious note guys, ngicela sikushiye konke lento le kunangumnyaka lesisuka kiyo. Lo cheater kami. Lokucheater. Sikushiyile, hayi sikushiyile. Lokucheater. Nani nikushiyile angithi. Lokungafuni ukurecognize ema problems ukuthi you know what I have this problem. I should try ngiyilungise le problem yami kanje. Ngifuna kwakha abantu nkosi yami in the best way possible yabona. Lo mnyaka wa 2024 yabona. Ku because sikhuluma nge mental health la. Yabona. Yes. So i, i, now I might sound like lo muntu logcwele nga I uyabona. So I can't specify enough ukuthi ungamgcwalisi lo I but Kakhulu. you must You protect should yourself have first. lo I. Uyabona? Yeah. You must protect yourself first. Bathi uyabona? bathi don't think, don't talk, i-happiness don't yakho feel. uyabona i-happiness yakho ayibe i-priority yakho uyabona Yes. if ever something doesn't give you joy doesn't bring you joy uyabona ilahle lento le uyabona Exactly. not necessarily ukuthi ilahle because maybe there is a little bit extreme but mina ngiyaye ngisebenzise namagama lathi take yourself outside or out of the of, of the equation ikhiphe wena uyayibona lento le because kuyenteka bengikhombi bekunalenye ichere lenhle lebengijolana ingihlupha le chere le ngomlena la foza mbuso kakhulu lapho ngizexcited le chere le mange ngikhona kuyala mana yathi le chere yehle le wathi infozo omkhulu kimi wathi inkinga inkinga lemvo lena ifana nesicathulo isicathulo kuyenteka ukuthi sibe sihle bonke bakuthi isicathulo sakho siblinde usewusithenge but wena siyakushisa siyakubhamu Bam. Uyabona. Ushaya amakona. wena kumele wente njani uyasikhumula lesicathulo leso so nale cherry ukuthi yinhle bambavumisa ukuthi une-cherry lenhle bayahawukela ikubangela stress ikubangela depression i hate seeing you this way buka sewenza ulizathu unjani lalela thombe tamta 2021 Ooh. Ngike ngathi Guys. mina umthandazo wami wokuqala engiwendile kulo mnyaka. Ngathandaza ngathi Nkosi, ngicela wena, uyabona? Ususe because kunebami nabo umshwaphanisi. Umshwaphanisi mina ngiva ngathi mangasuka empilweni yami eh kuningi lokuthola imali. Kanti kude umshwaphanisi Faka na uletha TV. stress nje empilweni. faka la ku-tv Uyabona? Hey ngoba Awusafuni idrama. i-fandom. So awusafuni Idrama, i-fandom ama-fights. manje. So so yangishayela umshwaphanisi mina uthi sekutoshutha. Uyabona? Mina ngatshela ngegezi. Uyabona, ugeze. Vele shem and ke So ke enkosi ngicela ungisusele labo bami labo. Hayi wena awufuni ukuba famous Iqiniso shem bantu bakithi. All in all, Kunebantu wonke lotova umuntu buhlungu. loletha Uthi- i-negative energy. Kunebantu lotova buhlungu ukuthi bayaphuma la kuwe. thank you thank you Out. Uyabona? Out. so so ushona socethile futhi wami Ba- Eh. ba- ba- ngifaka iphini ku-negative energy Badova Exactly. buhlungu ma udova buhlungu wena mabaphuma la kuwe. Kanti iqiniso lonke They're healthy. umcolo ukuthi baphume labantu laba bethe lokubambelela wena. Exactly. Kunanati into nati umuntu promise promise. Ugcine kanzi injongo yakhona ukuthi ugcine wakafinzana. Exactly. Uyabona? Mm. So kulonyaka madoda. Lo mnyaka lona kukhula Kufana kumele na sifike khona. labo Ah, congratulations baningi kakhulu but le support kude. Lo congrats wow nenda kahle very Mm. Akunenzaba kusala wedvana. But As long ma uhappy. As long as now hey. Exactly. As long nje ma ujabulile. Negative energy ngithi mfaka Negative liphini. energy. Mina ngiyaye ngithi mangithandaza kubabe uNkulunkulu ngithi Father God konke lokulethe i-negative energy la mpilweni yami ngicela ukususa. Yathi i-negative energy ikuvikela etintweni eziningi like i-success uyabona because siletinhlanhla angithi umuntu une-aura uyabona bathi kube sina 4 or 5 emehlo I don't know ngase uyayibona i-aura uyabona aura kuba ngilemfo ifana lokho ukuthi ukhone ukubuka emuva on the right time uyayibona info le Uvuka uthi nje. uvu uvu uyebu Yes. uyabona ehe so ikanjalo so wonke umuntu uba nale aura le Yes. uyabo ama dragon balls nje nabashintsha babe ma super saiyan kuba nale aura le yellow around Yes, Ehe, uyabona. yebo. Wabukele lamuhla. Sale Jackson Angibabukeli wabukele. Uyabona. goodbye. Ngavele wabukela. so naye. now umuntu uba nale aura le manje once waba na waba negative waba nema depression waba ne stress waba Exactly. full of hate uyabona wa nje ingqondo Yes. yakho yacabanga backwards le Exactly. aura yakho iba dark Labantu laba ngibadingi because once Uba- you associate uba ne- nalabamfu uba labo le nelifu mpilo yakho nayo iya Lelimnyama. bese bese bathini bamfu unesigcwagcwa Uyabona? Exactly. because everything lelapha naba kuthiwa nje bakuloyile bakufakela babhadi bakufakela le negative aura aura yes. Uyabona. True. so now avoid tintfo letitobanga i-negative Exactly. energy empilweni yakho Yeah, so that mngani. utoba successful that is why you must always choose i-happiness Over everything. over everything else. yathi mina i usually say ukuthi inkinga yakhona you can never be responsible of ema-actions alomunye umuntu uyabona you can never be responsible you can only be responsible for ama-actions akho as umuntu uyabona so umuntu kuthi ukudisappointile ungamnyanyi ungamblame ungamsoli uyayibona Exactly. info le wena choose how you react to that uyayibona info le and choose to get over it uyabona because lo mfo loyo they probably owes you nothing except for naka owe imali then they owe you Yeah. money uyabona Yebo. but ungakufaki enhlitiyweni lokhu ungakwendeli ungakubang ungafuni ukufaka in a dark place uyabona whereby utobalisa uyabona because kutogcwala le dark hole. Kutogcwala le uyabona dark hole. dlulisa nje uchoose ukuba happy Ngiye ngithi mina Foza kuna 909 ungikhuba. Uyabona maybe awathi nalutho ngikhubile. Uyabona. Yebo. Lehlanya kwakho nje la yami yabo. Bambele emagcubu mina inhliziyo yami ibalisa onke emalanga. Ngitakhela lesinyama Utakhela mina. lesinyama. And Wena uyakhuluma wena uright wena athi wena award uthi Athi hawu award, ke. yebo. Uke wathi uke wathi sige. Awu nalonyana umuntu wakhe. Exactly. wena uthi ngiyamlaya ngimkhulumisa akanaki nalokho Akangeni. Akaboni lutho wena ukuthi wena Exactly. Exactly. This is So like lo nyaka sifundzeni nje ukufundisa yabona thina. there is a lot of power in forgiveness yabona kuforgive nje Manilukhuni leyo Yabona. nkonzo leyo yathi sesikhuluma yathi ngayo yathi ngalelinye kuforgive ilanga. kuforgive But ilukhuni. is not for the other person it's for you Ilukhuni. you don't even have to tell that person Uthi Yabo, sita uthi sita wena. until you Yabona. let off Uthi le- ehe le anger. emboloni yakhona Mina- kukhululeka. Ehe. Mina guys Yabona. ngiyaye Ah, ngithi kule can you kule imagine? kule topic yaka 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 forgiveness. Yeah. Ulukhuni. Ulukhuni akusiko lula but it's something that thina kumele sifundzise kona. exactly Yeah, Yes. understand. Cause kwakho. Ufuna It's for you, utifundzise. it's for you, Cause man. mina trust me guys ngathini kufuneka ngithini ngisibonakaliso lesiphilako ngisibonelo lesiphilako salento lekuthi mangabe ungasiyo umuntu locolako whether woniwe noma wonile wena but you need to find it in deep le kuwe ukuthi yathi kuthini angicole not for yena but for the sake of peace la mpilweni yakho cause yathi kuthi every day wena mawulala before ulala ish ngathi mane sibana ngashayiswa imoto it's not good guys it's not good akukho help Eh, serious Mina le ngikwendako. Lokho ngitendela mina. exactly But Exactly. wena awungiphinde ukukhulumisa. Mina kukhona langakimi. lokho Ah, yebo but but also udlulise La ngakimi. Yabona? Wandlulisile uthi noma umbona but- umuntu unganqadi uncife Na. kwente yonke le nto naku le. la sifike sone khona you should forgive but never forget Akwendeki lokho. cause Lokuforgetha ngeke kuze kwenteke vele njalo uma ngibona ziyu ngidosho ngithi loya phela okwangijikijela Nani, mina- yathi mina- yathi so mina- this time around yabona sekumele mina, ngiqaphele yabona makuhamba mina, ziyu emva yabona kwami mina. ngihle ngicalata Yabo mina inyalo ngi-evolve to another dimension. Le ndlela engihlale ngihappy ngalo uma ngathi namhla benginasibusiso. Sibusiso Gwebu. Sibusiso Gwebu ngikhuluma ngawo podcast. Shout out. Uya utawujabula uye. Shout out to Uyeva. you. Sibusiso Gwebu ungone kakhulu mina but I was able to joke and laugh with him. Ngamsita ngabekede kudinga silo because vele mina bonke bami bangikhumbula nabadinga sito. Uyabona? Naye nje mfoza lo. Ngikhumbula nakadinga. Ah eh. Mbuso ngicane imkhude. Ngicane Ah, imkhude no. na unenkinga. La rejecta mina. Unenkinga. Yani unenkinga yani. Okay mina ngisho boy. Uyabona? Kude longakwati lo. Ndivukela ngabo 9, 10. Isikhathi sami sekuvuka leso. Uvuka ngabo 5 mbuso. Manje mbuso wathi ukuthi Ukhuthele. kwavuka yena sonke kumele sivuke. Uyabona? Ukhuthele mbuso. Foza kuhamba njani Foza? Shaphanisa omkhulu. Ekuseni ngabo 7. Ngiseselele mina. Ulelele. Hayi, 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 Sekusile sekuyakhanya ngaphandle. Eh. You should vuka. I don't like it. You should vuka. Utoba nabuyele ngesikhathi. Yebo, awuyele futhi awulala. Kwacala bengishada lapha. Ngangimele ngicabze simumundiya. Bekumele ucithe Nabo ke ngicabza botokoloshi. Botokoloshi lokusitile. Shiya mina nabo tokoloshi bani. Yathi happiness sale ngithiwa noma semaphusheni bonile. Eish yabona. Ngoba phela i-life imatima guys. Uyabona eh eh. I-life is not a Uthatha the little transfer. thing that you can get. That is why thina labasikade singasho ukuthi kuletha umphefumulo lamhlabeni akusinto lelula. Akufani nekwakha. Oh. I don't Se know, man. ngisho I kona don't ukuthi know, i-happiness No, funa- sicela funa singene si-create-ele kakhulu. yona But nganoma like- like- ngandlelaphi. Uyabona uyabona namhla vele ngihle ngiba serious for another second. Nanyalo njani? Uyabona one of those moments. Namuhla nomlindo ubambe nomnom ubambe le Love ngalokuthi le topic imcoka guys Love imcoka I just so yourself. feel I, Uyabona? I feel like kude imvo lemcokwa Njengethi njengethi uthanda utithandze wena Qinisile. yabo angikhulumi ngokutithandza ukutithandza ukuthi ugeze amakhwapha noma lokucubha noma ukuthi make up ugeza no ngikhuluma nje ukuthi ithanda wena as a Self-love. person Self love. uthi Be appreciate confident. Be confident. yeva mos usitawuthi buke esibukweni ube proud Mm. Ungathi judge ungathi criticize uyabona That is why ube mina- happy with what you see uyabona so the start with accepting yourself uyabona mfole Sonke sibantu emhlabeni sinema insecurities ethu uyabona lo munye kuba simongo lo munye kuba indlebe lo munye kuba likhala lo so long as ucomplaina ngalo awuyuku utithandze because uyotikhanza u less perfect uyayibona mfole uyohlala uenvisha abantu kube ngamane ngafana nabantu kube ngamane ngakhanya kube ngamane la utilimata khona ke lapho uyabona. True. Because mental health is all about taking care of yourself. So if you love yourself, you are going to be able to take to do what you get. To take care of Ah, yourself. ngiyabonga class. Ya kwathi makuluve sesengigumethe. Mani maculuve. Maculuve. Yes, asesengigumethe. Wathi likholwa noma umzalwane lo towuya lo tofika lela kumele afike khona makhona. Ngunangu lo tokhona kwati kwehluleka kwakhe. Uthi mina woye inkosi. Mina ngisiphingi. Exactly. Ngiside kulobuphingi bami. Uyabona? Njengoba usho ukuthi ngabe unenkinga indlebe yakho. Imukele njengoba injalo. Imukele njengoba injalo. Uthi indlebe yami Ungabi lokuthi- nje umukele Umukele, ungabi nenkinga nawo utokhona kunanjani. And most Ungazi of ukuthi khathi and most ukuthi- of the thing for Yabona. lesikhala ngathi noma lesicomplaina ngathi people don't see that. Okay khona vele bangaba base primary ba very brutal. Bangaba base primary hayi banenkinga. Waba mnyama uba ngumnyamana. Yabo. Waba nehloko lenjani uba ngizembe so Uthi uyaqhamuka nje. yabo uba ngihlonkulu. uba Ngisho uhamba bayakulingisela la mva kwakho bawakulandela ke ngemuva. Nami I once participated with abantu ngabohontshi nabo Umntwana waseprimary usebenzisa la kubonayo. Exactly. Ngabe Futhi indlela ubona ukuthi nje lafunda ngayo. ukwetha nayo. kanjalo. But ke ba Kude as much- umuntu lo as- as honest, much- not necessarily umntwana waseprimary. But- Umntwana lomncane. Vele the world is cruel. The world owes you nothing. Uyayibona? Exactly. So maybe basuke bakuqinisa. Exactly. Wathi ukuthi vele usetawudibana netimbo letihash. Yeah. Hayi lokuthi bakuhlala Utayele. uphembarishwa every time. Yes. Yabo. Njengathi lamuhla So- ngikhuluma nami majanga ngithi yabona elifini lokuthi kuhle kuvele letimo leto timo leto akudzinga akulunge elifini urelax toti. Ukutraining. Uyabona. Ukutraining. Kukhona kumele kuhle kuvela kutokukhuthatha kutokukhumbuta. Exactly. Kutokukhumbuta ukuthi Yathi- you live. Yathi before ngikhohlwe nje nkosami one of those serious mshophanisi moments. This is going to be very toxic behavior, uyabona, but it is going to help everybody. Yourselves included, uyabona. Now, people ba manipulate So 2024 as avoid ukumanipulate abantu, uyabona. That is why ngithi bengidakusho nyalo maybe it may sound a little bit toxic, uyabona. So bakumanipulate kanjani ngile ngabe kusecaleni ngathi bakubita ngenkunzimalanga. I-manipulation le, uyabo bafuna ufake emandla wena, uyayibona. So now, uyabona. If mine ngiya kumbuso ngicela lisito, uyabona. Mbuso abe nema reasons akhe, uyabona. Ukuthi akafuni kungisita leni, uyabona. Ngitamanipulate emotionally ngithi sovalile. Uyayibona imvo le. Sochomile. Emotional Uyayibona? blackmail. Emotional blackmail, uyabona. Mbuso kuze approve ukuthi akathwali Akachomi. noma akachomi. Ufuna kuside Kumele kulokhu angiside. okufunako, which is Uyayibona? wrong. Which is wrong. So It's wrong. now ngongiside kutoba toxic behavior. Every time umfuna kathi uselfish, awufuni ukusita labantu yibo ba Mina selfish so what? Nkosi yami, Uyayibona imvo le. guys. Nakathi uchoma okay. Then Mina what? ma What? uthi ngichomile yebo ngichomile. Ngichomile, Ma so uthi what? ngithwalile futhi Uyabona? yebo ngithwalile. Uyabona? I don't care because 'Cause- ngiva ngazuthi labantu laba around mina ngibona labati mina for who I am. Uyabo? Not even labantu laba around wena. Yes. Wena yourself. Mina uyabona? myself I 'Cause know ukuthi ngingachoma. Ma what- uthi ngichomile What eh, you bani say bantu. about me doesn't define me. It is not who I am. It is just your perspective. Exactly. I got nothing to prove to you wena. Exactly. Futhi As an bangabona leyo individual. perspective yakho Uyabona? ngiyeda nema spices. It doesn't Mina matter. I know It's myself. yours. Kuthi uthini about me? I don't care, bro. There is a you problem. Yabona? Exactly. Mina I know myself. If ever yabo yabo mina ngile ngavete cha ngajoka ngathi okay, i-happiness yami stem from ukubhema insangu. I don't, uyayibona. Mara akwendeki If ngitidefend. kulabo labakwendako if kubajabulisa let them every do time it. bathi ngiyabhema ngiyanatha. Why? Ngidefenda Same ngidefenda place. ini? Ngidefenda ini? Same Because ngiyathi bese anginathi. Ezinye. Uyabona? So wena kuprova kuwe ukuthi anginathi kungisita ngani mina? Uyabona? Ngoba Yabona, mina Kuprova ngichubeke kwakho ukuthi mina ngiyanatha. You know, Uyabona? Kusita ngani wena? Mina the fact that nje lide. the fact So- that ngihlala kumathapha it doesn't make things better. And the fact that ngingumuntu lo talkative everyone thinks maybe hey lo sisi lona emapareni Nkosi yami anginathi Nami, tshwala man. not necessarily ukuthi I'm Ma customer campaigning for akhamfuna something. cingo self vibrate. No, Ukuthi, that is Sethi customer yakhe. lambuso. Hayi, lapho Guys, no, no, no. Yo, nina ndangalisa ndangale But phakathi. nje into kulela shem, ngicela shem inati nako. But mina ngibona Yabona shem nje mina itshwala. makangishayela oh For the last time. na nangifoza yabona. Mhm. Angitshela ukuthi lamhla okay ngesakhona kushutha ngalelana esishutha ngaso sesizoshutha lamuhla. Ngibuthi topic wayisho. Okay. Hawu. Letinvo leti ngike ngakhuluma nalomunye lebengicoca naye. Uyabona. Ubani manje lucima ihlupho kwentekile. Lesiye ukhanze ukuthi siyabonisana. Oh, ungala. So into lengiyishito ngimtshelile vele ngathi cha lo nyaka shimi ndocela ungicolele. Yes. Leni ngizamile nakuya ngalendlela leya Sengibulala tini. kwangangisebenteli. Yes. Uyabona? Yes. Lo nyaka ngide sizathu nebenginemkhuba lo lokaso lokuthi sonke isikhathi mangenta into ngicabanga wena ukuthi mangenta le nto uphatha kanjani. Ah. Wena into bakusiphi isimo. Ah. So lo nyaka ngikhathele nginendele kakhulu ukuthi ngicale ngani. Wangilimata le nto Kude le. la ngisite khona. Wangi let me tell you a story. Yabo. Mbuso uyasathi le story leso yabo. Emagama toba omitted. So this one time kuna this kid, she's younger than me, yabona. Way younger than me, yabona. I'm an older gentleman. So she has a crush on the Zimen, yabona. Young crush umfana. I don't know, uyacanza ngizangapha or something. Yabona. And then there is a girlfriend of mine in the After mix. 12 is lunchtime. Yabona. Very toxic behavior. So now, Chip ngemali. so now, so now, kune girlfriend yami in the mix yabona. Yeah. And then i-girlfriend yami ngathi ikhothi wini ukuthi lo mfana lona thina naye there is something going on between Nya us. nya nya ayana. Ehhe. So ufuna ukuthi ngiprove ukuthi kude lokwendekako kimi nalo mfana lo ngithi ngimcabuze imbi kwalo mfana. Which is toxic for also Uyabona. lo girl, the public No, indecency. no, ngi-boyfriend wakhe I should be able It's to kiss her public anytime. indecency Yabona. ke phana. Anywho, You shouldn't just no, kiss like I think bese emgwaqweni, ngi-four it's three wrong. it's not like bese besisebhasini or something manje yeah bese Yeah, still. Yabona. Abatihloniphi lo. So anywho uyabona mina because ngirespecta Yebo, ema wishes a girlfriend. No, lo mfana uyabona. Girlfriend ngamazi esinizwayo wena ngicabuza come on now ngithatha njani yabo. Ngalothi ngibo uthi lo mfana ngidamlimata. Ngiyamhlonipha umfana une crush nemshaphanisi. Yeah, As much as which is not a singeke bad thing. Ngisachubeka le story. Okay. Uyabona. So umfana loyi ngiyamhlonipha mina angendi lutho embi kwakhe unema feelings phela nami angifuni ukumbona Nawe ekhaya. unawo ema-feelings. No. Why Mncane. umhlonipha Ngitshela- pho mangabe Ngicabanga- mncane why ngicabanga- Because ngicabangela lo munye umuntu mina Mm. I've always put my feelings alabanye above mine. Ngitsiniwe. Uyabona? No more. So now, Yes, so now, no more. so now. Umfana seliphuba lakakhe lethende the same. Siseshowini nangumbuso na. Sekuthi Le- acabuse wena. Lapha, eshowini lapha. That I'm so Trade fair. impatient. Uyeva mos. So umfana una boyfriend wakhe. Uyayibona info le. Yebo. Kunana nami in the mix. Eshowini ke gcwele abantu eshowini kuyaphithitela. Uyeva yini? Amncabuza. Embi kwami. Angeni wena uthi tawumthanda. Embi kwami. Mina ungenelana nema feelings ami. I don't think Yabo. anything wrong about Still, that. still, It still. wa- manje- Unema feelings nami lo As you- mfana lo. as Umcabza you- njani? as Ngeke you- ufune mina bese ucabza lo As munye embi you, kwami. it was your choice Mane. kucabangela ma feelings akhe. Anyway, you are missing And the point. naye it's Anyway, her choice You are missing kucabangela the ma feelings point. You are akhe. missing the point. Ngithi I'm not. mina, ngithi I'm not. mina. Mina I get what you're saying. Wait. Mina ngaphutha ema feelings alo cherry were above mine. And yena wahluleka kwenda the same. Nanami I Sure. should have kissed my girlfriend ingangena ama feelings alo. Ungangenelani. Because yena when the tables are turned angeke azangena ama feelings ami. Utona what is right for her. Nanami I should have done what is right for me and my girlfriend. That is my point. So from there onwards ngafunda okay ngachubeka ngachubeka yabo but ngaba nawo lothi okay people will never care about you as much as you care about them. Uyabona? So within the last 2 3 years uyabona 2 years 2021 I was very fucked ngicale kuba ngumuntu 2022 yabo ngicale last year kuba oh last of last year kuba ngumuntu so ngilapho la ngabe sesengithike yathi kuthini I should care about ngibongithite because bese ngisingle by the time ngadevelopa lo I so lo I wangenda ukuthi ngaphutha myself over everything and everybody yabona so nanami yabo because mina inkinga yakhona yini ngiyenyanya mina ukuthi ngilosi nangigcoka or ngilosi nangendani yabona ngithi bamfu batothini because bamfu nabenda those things bona nabagcoka Abangenelani. Abantu nabenda bane- eh syndrome. abathi mshwaphanisi ngabe utothini uyayibona info le bona bavele benza into le best for them Abangena. why should I care ke mina ukuthi bona batothini ngami because wena bona when they do their things they don't care abangiconsider mina ukuthi kutongiphatha njani abangiconsider mina ukuthi ngizofila njani so why ke mina ngitilimithe ngitifake la kuleli kona leli whereby I'm supposed to care about what they're going to think or feel or whatever yabona Kulo nyaka guys. Kulo Ngumuntu nyaka. toxic behavior Kulo nyaka. Toxic. No, but We are getting rid of everything. Sesingabukeka Everything. ngathi sinjanjani. Yabona? Okay, nami ngicima ngicabanga, ngicabanga nje ngicabanga. no mina ngiyafavor lapho Bu 20 Yabo, bu 20 but nanglo but yabona. La kutofika usekuto premier ngicabanga sibu 28. Yeah. Yabona? Ngingethi bana ledange lapho ngikhona khona ngaba like hawu. Yathi phela lana bekumele ngamsho phansi ukhona. Okay. Yabona? But akekho. Noma ngakutshela imfihlo ngaKhisimusi ukuthi ngadlala. Ngohleka. Yabona? so kumvala Ngaba like Ngicela ngicela siyivale, ngicela siyivale. ngicela kumisa Ngicela siyivale yonke. Uhamba uhamba ngelele wrong so anyway njengaloku sisho Mental health. uyabona mental health guys. 2024 we Exactly. are supposed to take care of ourselves uyabona Yebo. so ngongithi mina batozama ukukubuyisa that is how they control you that is how they are going to abuse you Yes. ngalothi ba throw these things like tawufila ukuthi wena you are supposed to defend Sonke yourself isikhathi Yeah. futhi they know Yeah, your yeah, bathi weaknesses. bathi utosi na ungafuni imali yakho njengoba uyasebenza wena uyabona Yes. emva kwaloko obvious na usebenza kunemumfu lo yatika idate yakho lokuthi Ukuthi uhola unazana nini. ukuthi uhola nini utoba ne-thinking around the time mhla ka Yebo. 15 akwendeka impilo yakho iperfect mhla ka 15 mhla ka 20 impilo yakho Nemngani vele iperfect nemngani kwafika shame. 25 sekusenzela Bakwasisi. uyabona uyabona and utosi wena nawuthi uyamchazela le thinking ukuthi Emngani yathi Nkosi yami, kanjani yathi kanjani i-budgeting tight. Utosebenza namagama lathi ke ustingy uyeva mos Selfish wena Uself- mngani. ehe. Lapho ufuna kwentani Awucabangela wena wedwa. ufuna le yakho imali uyeva Mina ke shem bangani. yeah mtshele ukuthi yes ngistingy yami le mali so what So what? so Yebo. what Ngicela nifunde kutimela guys. Uyabona? Kutimela Ehe. kumqokwa. because that is how they're going to use you and abuse you that is how they are going to get you uyabo Kutimela kumqokwa So kulo guys. nyaka nisho ukuthi asibeni nhliziyo lembi. Asithi No. asithi No, bani- hayi hayi Put ngale. yourself Hayi first. ngale iphakama ngayo yabona. Angisho ukuthi ngisho kudla mangifika. Yebo, no. But nje nawe tibuke timbi Put Limit yourself yourself. first. Exactly. Put yourself So ke mina guys shem manifika le kimi ungiphekile foza wami. Ngibuka ukuthi okudla lokho ndokudla ngale mini. Exactly. And Unga- kumele ngiphinde ngidle kona ntsambama Exactly. ngidle lokunye. Ungangibuka mangibuka. Mangakuphakeli. No, Exactly. Because Ana Noma kungathiwa- Kona Lalela, ntsambama. lalela. Mbuso, umumfu wena longeke uze ube selfish kuye noma ngabe uyafuna noma ngabe awufuni awu apply selfish kulo mvu loyo umfana wakho because lo mvu loyo walepha nguwe la mhlabeni Umsebenzi wakho ukuthi Uyathi ukuthi mina uyathi ukuthi mina ngake ngake ngalala la mbhedzeni la ngakhala nyembedi I even I I I think nga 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 contemplate ngisho nabo unaliving myself yabona so now ngaba nale rev njengangitshela ukuthi athi mina evolve to another dimension very very ana like lenye level ngiyafloata la ngikhona khona ngedvana uyabona ngaba nale realization lethi I shouldn't be crying actually uyabona like kude umumfu uyabona lo angitshela ukuthi this shit is going to be easy uyabona I have nobody uyayibona into le I should know what I have nobody uyabona I am on my own the two people the two people labangiletha la mhlabeni bafa uyabona so anga expect lo munye umuntu ukuthi utothatha irole yabo uyayibona into I am on ngithi I am on my, my own person uyabona because once ngarelya ebantwini people will always disappoint me because banema priorities abo uyabona angeke nje ngigadze mbuso ukuthi uto prioritize mina mbuso unemvana uyayibona lento le uyabona mfana la responsible for yena Cha ngibasha. Mbala la responsible for yena Athi munye uyabona so now nanami I should be able uyabona because ngiyakhona vele I have nobody on my own ngingi-acorn mina I'm so lonely Ufuna kuba nabani Uyabona? ngoba phela uwedwana vele. exactly So asifunze ntimela. Asifunze Unyaka ntimela. sitimeleni Ha. yonke into usibeke wena phambili uthi ukwenda kunawe. put yourself Siyabonga. first over everything Uyabona? Siyabonga. Timele cabangele likusasa nako lokunye. Yes. yathi there In is some, everything we do we should think about there, there, there the is future. something le lengifisile kuyiveta uyabona after all has been said and done there is something that very important lekumele ukuthi siyivete uyabona sonke la uyabona ngitshelile ngathi si si functioning member of the society uyabona so sinema responsibilities towards the society as much as utoti exclude from everybody you put yourself first whatever lesikhuluma ngawo uyabona you are supposed to be in a relationship uyabona a very stable and loving relationship uyabona Asifuneni so now indlela lo behave ngayo whenever usindle kumele uadjuste uyabona banayo iallowance of letting people into your life uyiva mos Yes. allow people to love you uyayibona Yeah. as much as you love yourself bavumele labanye bamfu ukuthi bakuthande uyabona Yes. and usakhe lesikhathi sabo usakhe lesikhala sabo oh lona Yes. akucharge lo Hayi but ku right. Asivaleni. uyabona Asivaleni. so uyabona now usakhe lesikhala sethi bamfu bakuthanze uyayibona lento le and then uti apply kuleli thambo uyayibona lento le Maybe ngeke uti apply 100% yabona because you should always leave room for disappointment but then again ngifeel like leaving a room for disappointment yabona is a recipe for disaster yabo because once you plan to fail you are going to You're fail going to Ngicabanga fail. ukuthi kuloko Uyabona. asithi senda wati elifini ukuthi kukhona lokho Exactly. nalokho. You should just But keep hayi it in lokho ukuthi mind. so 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 thola Ungaku-expect. umuntu uyakuthanda wena fuza Yeah. wami. So noma nawe uyaliva lethando so uyalibamba ngalokuthi ey So into uyesaba. ngene deep lo mfu bese lo muntu soyangiheja yabona. Exactly. So if ukuthi ngena deep ngena but nje if ulive learn nabayiphulile inhlitiyo uyalala udle ice cream tawubashapha shothi thola indlela uma bakuphula inhlitiyo uthi dududa kanjani Ngithande ngabhozo. Uyabona? no like seriously Beka inhlitiyo eceleni, Because ngithande once ngelitwane. you plan to fail vele like Utofeyila. utofeyila True. Uyabona? So ngongithi mina let's allow people to love us ngiyakhona we are so afraid to love because esi disappointed kakhulu uyabona and into lengivisa buhlungu Sibe selithambo silimita towards ema flags. Kunema red flags, nema green flags, nema white flags. Yonke imvo sema flags. But I relationship it is very works. complicated. It works, but Uyathi ngike red flag. take yini? note. Take note of Yathi- ama red flags. Yathi guys. singiye red flag yini? Ke red flag ukuthi i red flag akwendeki uyinotice nangabe ungayigazi. Uyeva mos. So once wayigazi i red flag tonke letinto leti 90% letikade tenta kahle lo muntu angeke utinotice because wena udobe ugathe lokhu loku wrong. But Lokhu doba kumcoka Yeah, ukuthi cause uyibuke nayo. Uyabona. kukhona le nto leyo la mijolweni. Kumcoka Vele vele okay man wait. Vele Before vele ufake vele vele into iqiniso something. vele iqiniso lithi akamele uignore nangabe una boyfriend lobuye ekuseni agcwele ingadi aphethe tincini. Exactly. Bese Akamele- uthi ke wena ngingambuki leyo 90%. Akamele Buke lo uku-ignore 90% loyo. yokuthi Yebo. utangitreat But ke sengishelo ukuthi impilo ayisiko linear, uyayibo ayisiko fixed, uyayibona mfowethu. Akusho usilete Sonke mina yebo right. ehe sonke story sinema credentials akhona. Uyabona? Yebo. Uyabo? Thina nawe mina mina singenta bucala bunye nambuso, uyabona? But ima circumstances la sidle sindele bucala lawo akafanani. That is why Akafanani. sinesifuna isigwebo lesifana nawo. True. Uyabona? So impilo ayisiko, that is why ngithi mina let's love let's let people love us, uyabona? And then ke indzaba ema red flags maybe there is a story for another day. Because when you are raising a good point. Uyabona? Exactly. Yeah, oh ngimi lo raise le point Ngimi. while amplifier wena. Always Uyabona? raising While good amplifier points. wena ukuthi vele there are some things ongeke uhlale uthi uthi uyabo Ngeke uthi ignore. Not necessarily ukuthi umele ukuthi every time ufuna uthatha vele umuntu mshaphanisi Uyabona? one no. Uyabo, I'm not waiting for him to mane uyathi to show me le red flag. uyathi ukuthi inkinga yema red flags mina ngiyibone kuphi uyabona ngiyibone ekutheni first of all sesithi individualism ngiyayibona info leyo yonke i break up lobe nayo uyabona uyabona yonke i break up lobe nayo wena emagama lo osebenzisayo na umtshela lo mfana ukuthi awusakhona athi lamagama lawo yathi vele bengathi uyayibona info leyo nini bafana vele ninjalo nonke futhi niyafanana uyeva Basho kanjalo. uyabona Sure. nangu lamagama lena wasebenzisa so le mbono nasenyende kwaba universal uyabona lokuthi bengati kusho ukuthi i was anticipating this uyayibona info le so mina now anticipate something lolo kunye udoku ignore because Why are you wena proving me right? Uyabona? Why are you proving me right? The fact that bekakhona nama red flags. ngiko ngithi mina wonke umuntu kumele uthi nakaqhamuka in a relationship aqhamuke ayi virgin maybe not physical but ke uyabona emotionally uyabona aqhamuke ayi virgin so that yonke yonke le relationship lena atayi creditor based on ama merits umbuso ngimjaje based on ama merits ambuso Ya ngoba ngingamjaji ngema merits asiboniso kunanento nayo lebuhlungu futhi sake sakhuluma ngayo emgwaqweni sihambela. Ujole nemuntu. Umuntu alethe kakhulu natinto letentiwa ngumduduzi. Ngala. Empilweni yakhe uyabona. Uyabona sike safisasa sifike sathi kunento lebuhlungu kujola nemuntu lebamphula inhlitiyo. Kubuhlungu. Kubuhlungu. That is why sithi don't go for someone Because losing lo muntu loyo uta nale tinto la kuwe uyabona. Uma kungenteka nje kumbe uyashaya lamuhla uyashaya kusasa sikenteka lesithathu ilanga awushayi. Vele vele njena. Uyabona Uyabona? Nentemi. Thina amantombazane sinale mentality yokuthi uma ungashayeli mina shothi khona lolo mshayelayo. Ehhe, ngine paranoia sike. Because we believe ukuthi uma ngabe sithandzana thina nawe silivutha lipink utawushaya. Ushaya noma ngabe ushaye every hour but the fact that okay ushayile kanye ngelanga wathi baby ngibusy. Buka lo mnye lo guilty. Wathi baby ngibusy. Uyabona? Utawubuya phela make mshabanisa sitshele ukuthi Cha mina shem vele Oh, but akusiko man into Nginawo lama lekahle. Akusiyo lento Ngimtshelile, lekahle. ngimtshelile mina Fozana. You don't need ukuthi sikhulume. Ngimtshelile Fozana. Akuthi Ngathi ukuthi mina sikhulume at least one 3 minute. days, 3 days aphele nje 40 seconds. Sithandwa sami, yathi ngibusy but ula ngqondweni yami. Bye. Ngibhizi ngani? Yini? Athi mina Noma ungade waba busy but lokhu ufuna mina kwente ukhathi lesikhathi. ngilele ilanga lonke lendlini. Nginawo ma minutes. Ubusy la mcabangweni ujulile. Yes, Eh, ujulile. sewufuna ukudla Ujulile. i-popcorn mina. Ujulile. Bantu bama bantu But nje bakithi. wena mshwaphanisi lomkhulu uyibeka kahle lokuthi asivumele abantu basithande asibuyisele uthando Exactly. bheke ebantwini. Exactly. And to Asijabuleni nje naku Asijabuleni, nje. guys. Mina uyabona uyabona mina Asijabuleni. uyabona mina Ngayo uyabona yonke mina indlela, asakhandi uyabona mina injabulo, uyabona mina asakhileni. baba baJesu ngi-ambassador for happiness. 2021 was very sad for me. Nangibuka tithombe tami ta 2021 I almost cry like being very sad like I was in a very dark place by the time. Hayi ngacala njani? I started doing things for me. Ngaqala ngaya bo hiking. Hayi umshobanisi hayi kumshobanisi. Ashutha titho. Hleli kubo swimming pool. Ngiyale kubo sibebe le. I'm doing this for me now. Sengiprioritize i-happiness yami. Ku-therapeutic. Uyeva mos. Ku-therapeutic. Yabona. Emva kwaloko emva kwaloko Thatha i-wallet yabhuti uhambe uyospenda imali yakhe i-therapy. Hey yakho Creating spend your yakho own mna. happiness. Spend yakho mna. Thatha leyo lo bhuti ngoba yakho udoyivela usebenza kabuhlungu. Asizithathe imali yebantu bakhe sithi dakheleni happiness yethu. Dakheleni Yakho. happiness through i-wallet ya brother. Yeah, I Siyabonga think I, chef yeah, guys. I had a question for you. I think I had a question. Namuhla? Yeah. Yo, Yabona. Nkosi yami. I really did. Yabona. Okay. What's the question? So now nibangelwa yini nekwekuthi no uapply kini kuphela? no. And ngile manipulation esike sakhuluma ngayo ukuthi Akusiyona i-manipulation but eish, mina ngahle mfole ukuthi ngingayibeka kanjani abantu abamake ngicela niyiphendule le question No, sizoyikhuluma thina wena next as a episode. female person, as a female person ngibuta, anzi uyaye female. Lokuthi no u-applya kimi kuphela. Yes. Mina I'm not supposed to say no. Ngathi no mina. Ngathi no mina. Wena why are you saying no? Because you are the one phela lo you approached me. Yebo. Abantu abakephi? Wena you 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 wavuma wena wathi yebo Nathi namhla ngidawuvuma. bese Nguwe lowavuma. Awusho Wena ukuthi cha. wavuma wathi uvuma Mani. sicelo semshwaphanisi. Mani. Wacela wena. Nathi namhla bese akabe ukuthi siphikisane bese namhla sovumela. But iyangifuthumalisa le nto. Asamele sithi no mina. Abafuni kwazami. Mina Uthe ngicela no. kuhamba sebangihlanganyela. Uthe no. Like serious mina ngiyakhala. But ke but ke lokhulu guys. Asadini ukuthi la ifinisene wena ukuyocela indlu bale. Ungabe usuphatha. Ba entitled, ba entitled. Not Asikwazi- necessarily Mumukele no. entitled. Yabo mumukele no. Embuzo, Not embuzo. necessarily ukuthi si-entitled. Ngicela ukukubona baby. Angingikhona ngibhizi. Awukhoni leni ubhizi leni. Wait, kusho nguwe phela lo ongakhona Okay. yabo. Ngicela ukubona baby angeke ngikhone ngibhizi. Yebo phela ngibhizi So vele, fikile lana shem. ngithi ngifuna ukufaka sandla ephentini hi awu. Eh eh na phela ngikho ready. Uyabona? Angikho ready mentally. Wena nangithi ngicela something wena uyakhona kwala. Yebo. Eh eh na Mara ungicelelani? mara mine mine asothi nje ufuna ukungibona wena for whatever reason. Yebo. You should come and see Yabo. me vele. Nga ngathi nje no. I'm the queen. Ha. I'm the queen. Ngibalekela ngoba ubona lo nayo lapho. Vele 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 vele. Wena vele nayo. Hawu Ngoba yebo. Ngasikhuluma. Uyabona ke mina. Mina shame uyabona ke kuleli gama lekwala. Hayi lokunye bengisakafiki but nje ke. But Yathi ngiyathuka ke sometimes wena mbuso Yathi mina- mangabe wala toti. Khona lokuthi uyala. Yabo, mina Sometimes man Mani. man sometimes thina simantombazana there's something nice nje ngapho sengakhuluma leli gama kani maybe my parents are watching ngapho sengakhuluma there's something nje that turns us on ngagayila utothi ngithi baby ngicela ke ephathini athi awuyi lapho you understand there's something nje Ha! about a man Uyakhumbula who sisho takes muzambi. charge. Uyakhumbula sisho But there's angeke size Sasho si-admit. sasi bafuna i-alpha male. Man, But bona ba- angeke size si-admit ukuthi asikufuni but Hayi, siyakufuna funa sometimes. Yathi, you are- you are Yebo, real, you are sometimes real, hayi you sonke are the real isikhathi. one. Mina You are ngifuna the real ukukhuluma liqiniso angifuni icambe one. imali. No, vele Yebo. alpha male iyadzingeka sasho nakho. Sometimes iyadzingeka But ukuthi ebo bakhe ngicela kupheletela nabangani bami avele athi awuhlale phasi. Yebo. Yebo, kukhona that thing. Yebo. Uyabona nje kule ndzaba le besikhuluma ngayo ukuthi laba abafuni ukuthi sithi no Abamfuni. sibhizi Mm. Kuna kuna Ngiyamfuna lo no Noma ucela kancane. imali, Kunana into noma nayo. ucela imali etingalo, noma ucela Ungakusho no ini, ini. lapho, ngisho no we kokuthi Ma, mina Efo, ngicela no, ukuthi ngicela kuya. Kunana Nine, kunana no. asesithi asikafikile ukuthi ufuna kuya kuphi uyabona Lo no lo to protector mina Wena ngiyamfuna. into ayingiphathi kahle Uyabona? Yes. Angisiyo umuntu okhulumela futhi le nto ngizayo ngizodilisha nayo mina ngitihilishe mina emva kwalokho uthi ufuna ukungibona wena mina angikapholi Yebo. ngithi mina hayi darling please Kufuna ungixolele. angifuni ngisazama kona uyabona Mm-mm. seyinkinga lokho so Asilibambe lisashisa. Yabona yabona sami. leyo, yabona leyo. Yabona leyo bengibona usekude isikhathi lapha yabo There's seliyaphela. a story almost for another hour, yabo. day. Ngile ngamtshela athi ngifuna nekumbuda this thing yabona. Kuthi kubangelwa yini ema-cherry abe emotionally manipulative. Umuntu uyakublock nge-vibe akublock ukuthi uthi umshayela ngasowazi mobile kanti akublokile. Mneke angikwende ngishaya ngisho naye nje. Akhanze ukublock ngasowazi mobile nje ungiblokile. Angeke bese ngishaya ngayo MTN. Soxabana, Angeke bese soxabana bese mbambane. ngisebenzile endlini yami sengikushayela ngayo. Ngeke. Awumncengi ngani? Uyabona? Awumncengi ngani? Umuntu akwati. bloka mina into Funa obona. umncenge. Akwati umuntu Bloka akwati mina into ukuthi obona. ublokile wangente ema efforts lamanye ethi umshaye why? Defeated the whole Lalela, Ufuna lalela, kusasa kokubopha manini. athi unjani njani Lalelani. harassment. Lalelani kimi. Ngiyela ngisho akublokile. Lalelani kimi. Lalelani mina. No. Uyabona ke lento le. Mangabe nje ngikukwateli Ah, mina nani. wangishayela. Ngakushayela wangangibambi. Ngakublock. Nga kaSwazi Mobile. Funa ungishayele nga MTN. Mawubona ukuthi ngikublokile ka MTN. Wena. Ungishayele ngelicingo lemngani wakho. Mawubona ukuthi nalo ngiliblokile. Ungena ka Facebook, ungena ka Instagram, ka TikTok, konke inbox uyangena. Madoda. Ngiyobona ukuthi Eh, you care. Asiyeke nje ikhumbulo. Asesibe nje straight sibe Yeah, fair. banema-games. Sizophila impilo lemnandi yabona. Banema- Ngabe ufuna sidlale ama games ngitshele ukuthi idawo yathi ngifuna Na ama joystick khipha ama joystick sithathe ama joystick sidlale. Kona ama games. Noma ngike ngabukela lokunye nje Ligame, ligame. ngike ngabukela lokunye yathi uyashaya lo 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 mjida yabo bayaxoxa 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 uthi lona eish ngicela usale ukhatha uyabona lokhatha kumjida pu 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 washaya lo kwasisi Ukhathalani? kusho wena Ukhathalani? uthi sisi bengingasho konje bengifuna ukuthi ina baby ngikhathelani Yebo, yena ini, baby, ini." Ama-games. ngikhuluma next time nawe. bo uthi next time bobo wathi ukuthi icheke bayithi khatha Ungakhathi, yebo. Bathi ke hayi baba sithanda sami Mangithi angifuni ngiyafuna. Kwafike bakhatha. Kwasha mthuthu. Yabona? Kusho wena. Ah, eh. Ngilento ngilento uthi manje kanjani? Ngishaye, umshaye. Ngibulale. Hayi nelide shem. Cha, very very emotionally manipulative. Tindzaba Ngiyona kuphela. ngithi ngiyona ngithi mina Tindzaba I- I- kuphela. under yini ujakeleni wena? Tindzaba Ushiya kuphela. utharasi yakho endlini. Ngesleepy. Ngesleepy. Eva ngikhuluma isingisi. But ke on a serious note guys, On a yabona. serious note guys. Acceptani ukuthi no sinaye nani as much as nani naye no. Yabo mina nje ngize ngine role mina yabona. Let's say in a span of 5 times now ngicele 5 times. Lo 5 wetinvo ndokwendela 2 wakho. Uyayibona lento leyo. So every time now na ubobala now ngicela ucele lokhu useless lento sinoma ngala kuko uyayibona lento leyo. Lento sikube bedi inkinga. Yabo bo vele ungatarget lokho. True. Uyabona? So that nakufika leli kema lesodzinga something kanzi vele sengise sekufike le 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 kota ukuthi nyalo sale ngikusida. Yes. Yabo angeke ngibe yes man mina. Qinisile. Ngindvodza phami ngeke ngibe na yes nje ngibonga. Qinisile. Mane bahluphana laba ngalotho nambuso lo apply le role leyo. Uyayibona lento leyo. Uyabona? Bona bafuna yes every time. Na umqalise nga yes every time wafaka munye no ha. Seyinkinga. Seyinkinga. Khona ungakhululeki kumendela tingalo. Khona lo somendele tingalo. Like. Ungangikhumbudi into, Comment. ungangijwayedi into le Share. engingajwayeli. Njengaloku sishito kutobe kunema good news letawo kulamalanga. But nje kwekugcina shemu malangeni shemu asiphatheni kahle. Unyaka lomusha lona ngumnyaka wethu sonke sitimiseleni igama labafundisi basho njalo. Bathi ngumnyaka wethu sonke. Exactly. Cala ngawo konke uthanza labanye bavumele bakuthanze. Exactly. Lokukhulu nje lokho jabula. Hey. Hlala ujabulile. Don't Happiness. forget Uthi to uthi imali pray. lamuhla Happiness number one. akusho ukuthi kuphele konke. Happiness number one. Kusasa ene ene ama plan naku lokunye sengikhohlwa shem. Asu siba nema plan alo mnyaka. Makwendekile lo January wehluleka kwena le mvlo iplanini. Yekele. Ungathi Qhubekele loyichubekisela February. Ma February mncane uyabona. Because lo waJanuary kwekuhlula uyekele ukhansele uma kucala February uthathe kwa February. Uyabona. Exactly. Wehluleka nako uyekele akunanzaba. Uthathe Utawuchubeka uyabona. kulenye inyanga. Ungasho ukuthi ngoba ngihlulekile ngala anguphushele ngala No. uyogcinwa kabambili. Utatibambelela. Phela Utatibambelela ngibambelela ngiliphi. nje ah. Mina khulumela bosisi nkosi yami, timbokodo, bogirl, bomugirl. Sebagucwa. Ngicela nitiphathe kahle. Ngicela nitiphatheni kahle shame kulo mnyaka ningene kahle. Sibonge ukuthi ningenile nje niphephile. Naloku kumcoka kusimakathe Saluthi sithandaze. khona lapho. Sithandaze.